Lae, lam gogo mangalului pansamotan. Laos marmudumudu hela dohot boru nami on. Ala ni halak i nga. Anakmuna gabe hela nami, boru nami gabe parumaenmu. Gabe ma tulang. Ibotongku, dohot pangidoan nami, ulos siganjang rambut ma on. Ulos sipargomgom ma on tu hamu, laho marmudumudu hela dohot lame, dohot pahompumuna na marnini marnono, mauliate. Gabe ma tulang. Manambai otik lae na burju. Pinuji ma Debata, siala denggan ni basana naung sahat tu hita. Lae, di ari sadari on mansai las rohanta. Nunga huboan hami be anakmu na gabe hela nami, boru nami na gabe parumaenmu tu bagasan joro ni Tuhan. I ma tutu. Ala ni pos roha nami. Dung saut nasida marrumah tangga, marpangidoan hami gomos tu hamuna laengku. Manang songon dia pe pangalaho ni parumaenmuna on, malo ma hamu manganju. Tangiang nami ma sahat tu Amanta na martua Debata, hipas hamu, margogo hamu, dao sait-sait hamu. Asa boi diajar-ajari hamu parumaenmu, boru nami, hela nami, anakmuna. Gabe ma raja nami. Kami yakin dan percaya bahwa Inang Baol dengan Lae juga Tuhan akan memberkati. Kami menyerahkan ulos sebagai tanda simbol doa kami kepada Tuhan Yang Maha Kuasa. Amin. Agar Tuhan memberkati dan memberikan kesehatan kepada Inang Baol dan Lae di sini. Ala ni dohonon nami ma laengku, songon dohonon ni situa-tua, balinta pagabe tumandangkon sitadoan. Arinta ma gabe nunga tangkas tamba sipaolo-oloan. Emma tutu. Andor hadungka ma togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Pengpeng saur matua ma laengku dohot ibotongku nang ambaongku. Sahat tu na painti pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Sahat ma solu, sahat tu bontean. Ia dung pasahat hami ma ulos pansamotan tu hamuna lae dohot inang bao nami. Sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Musik. Udah poin dielangkon. Ulos pasahaton, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae Silasamot, pasahatonku ma tu ho ito Pinaribot. Pangido ma tu Tuhan marhite-hite ulos pasahaton. Anggiat ma hipas-hipas jala horas-horas, jala pengpeng saur matua hita be. Anakmi nunga gabe helaku, borumi nunga gabe parumaenku. Marsianjuan hita di angka na hurang, pature hita di angka na hurang denggan. Pir ma pongki, bahul-bahul pacama. Pir ma tondi. Salisian, taulahon ma holong na sian Tuhan. Tarahut ma holong na marsihaholongan. Rap udur hita hu dolok tu toruan. Horas! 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 Helangku, boru hasianku, sadari on nunga dijalo hamu pasu-pasu parbogasan sian Tuhanta, Amanta Pardenggan Basa i. Marhite-hite anakna naposona di Tuhanta. Mandok mauliate ma hamu tu Ibana, ala ni nunga dijalo hamu pasu-pasu sian Ibana na mandokkon parsaripeon. Dison ro do hami mamboan ulos na herbang, ulos na ganjang, sitorup rambut. Sai las ma rohamuna ate. Ganjang ma umurmu hela. Dohot pinomparmu, borungku, sai hipas-hipas ma ho. Ja, ulos na herbang na ganjang ma on sitorup rambut da. Dao-dao sian hamu helangku, sian angka sahit dohot borungku da. Sai hipas ma ho saur matua. Gabe raja nami. Mauliate. Di ho boru. Gabe. Pette jo hon marmusik ho. Manambai hata ni bapa. Tubuan singkoru, tubuan laklak di bolok ni Parbatua. Tubuan boru, tubuan anak ma ho donganmuna saur matua. Emma tutu. Pinantikhon hujur di topi ni tapian. Tu dia Dia ho mangalangka, tusi ma daon parsaulian. Ia dung dipasahat bapa uli son tu ho, sahat ma na uli, sahat ma na denggan. Rumah tangga berbahagia. Borhat ma da inang. Bagak baen parmusik. Borhat ma da inang, tubuan laklak ho inang, tubu singkoru. Borhat ma da inang, tubuan anak ho inang, tubuan boru. Horas ma da inang, rongkapmu gabe helangki sitonang i. Horas ma da inang, di tonga dalan tong sahat tu huta. Unang pola marsangkot. Pasi-pasi horas, sudah. Martutukian. Ingot martangiang, asa horas hamuna laho. Mandar hela na pinasahat ni simatua. Molo dung sahat ho marrumah tangga, unang boan na mandar on tu parjujian. Alai boan ma on tu paradaton da hela. Borhat ma da inang, tubuan laklak ho inang, tubu singkoru. Singkoru. Borhat ma da inang, tubuan anak ho inang, tubuan boru. Sudah, sudah, nga boi be, nga boi be. Horas ma da inang. Di Batam, apa di Batam? Rongkapmu gabe helangki, rongkap matua. Horas ma da inang. Di tonga dalan ro dung sahat ro di huta. Talanjuthon ma amangboru. Gabe tulang. Ai na terharu do ahu mamereng tangis ni tulangkon na burju on marboru. Di ulaonta na sadari on, ansa uli, jala nunga sahat be nion boru nami, pariban muna, pariban do tahe ba, naeng anggina ma antong tulang. Sai anggiat ma marhite i saluhutna rumah tangga na denggan, rumah tangga na gabe, rumah tangga na berbahagia nasida. Molo pe haduan manang songon dia boru nami on, nanget-nanget da jala namboru da, anggi ma on da. Gabe tulang, pos rohamu. Ulang tarpaboa tu hami. Pature-ture ma jolo manang songon dia pangalaho. Uli ma roha nami raja. Telepon hami, unang pora tu jabu, tor martelepon pe. Marvideo call hita. Nah, na tu hamuna, pinantikhon khusus ma i tu tapian. Tu dia amangboru mangalangka, tusi ma dapot parsaulian. Emma. Sahat solu sahat tu bontean, dung pasahat hami ulos on, sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu. Pasahat damang ma. Sahat ma tutu. Mangarade ma Sihuti Ampang. Songon nyaritona Hutagalung. Di dialekku Hutagalung. Uli ma raja nami. Alani i ma pasahaton nami ma dison ulos. Asa on ma ulos na ganjang, asi ma roha ni Debata, ganjang ma umurmu. Gabe tulang. Ulos na hapal ma on, hipas ma hamu. Jala las ma roha ni badanmu, las roha ni tondimu. Marolopolop hamu di ari na dipasahat ni Debata, mahap hamu. Na uli, raja nami. Menikmati pasupasu ni Tuhan i di pardalanan ni ngolumu. Oh. Tangiang nami ma sian hami marga Hutagalung. I ma tutu. Asa huta pilla na mora, jonok tu portuna hutatap. Anggiat ma hamu tongtong mamora, ala dipasupasu Tuhanta Debata. Emma tutu. Amang pande nami, baen damang ma na hombar tusi. Baen damang ma, amang. Mauliate ma di Tuhanta, hipas hita nuaeng. Nunga tapataru nangkaningan i on, amang, hela nami on dohot boru nami tu panganjoro ni Tuhanta. Alani, tu hamuna na opat, kami titip la boru kami. Diajari baik-baik. Gabe raja nami. Olo tulang. Sai anggiat ma rumah tangga na berbahagia. Ndang hea ito, amang boru. Ajari-ajari hamuna ni on borungkon. Rade hami, asa gabe ina soripada imana, na boi panungkunan, jala na boi ajaran. Na boi muse dohonon minta tolong jala kerja sama yang bagus di keluargamuna. Las do roha nami. Olo tulang. Pos roha. Alai dohonon nami ma, songon nidok ni situatua. Balintang pagabe tumandangkon sitadoan. Arimu do gabe, arinta do gabe. Molo emma tutu. Ema ni Sitamba Tua ma, palinggoman ni dengke na mokmok. Debata ma na martua. Luhut ma hita diparorot. Sahat solu, sahat tu bontean. Pasahat hami do tu hamuna. Sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Itu panggabean. Emma tutu. Baen damang ma na hombar tusi. Dung simpul on, mangarade ma ima paraman ina sian ina nami, ima Ama ni Angel Siregar boru Purba, Ama Mikael Siregar boru Tamba, sian pariban ni ina nami. Dison ro do hami pasahathon ulos ganjang rambu, asa las ma nian rohamuna di na laho manjalo di hamu amanami, asa songon didokkon natuatua ma dohononnami. Eme Sitamba Tua na palinggoman ni siboru, Debata do na martua, saluhut ma hita. Emma tutu raja nami. Dibaen i amang pargual pargonsi, asa hupasahat hami ulos on, baen hamu ma gondang na hombar tusi. Musik. Dibaen i amang pargual pargonsi. Gabe amang, gabe. Asa hupasahat hami ulos na uli tu tongatonga ni na boru nami dohot hela nami dison. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Ye. Gabe amang, gabe. Taringan i bae. Api. Dison hami nunga marnatampak jongjong, i ma sian dongan sahutamuna di hamu hasuhuton parboru, laenami Hutagalung dohot halak ito, suang songon i nang hasuhuton paranak marga Aritonang. Jadi dison huboan hami do ulos na hapal siganjang rambu songon ganti ni kadonami tu hamu, ala nunga songon on na tarsurat di anggaranta, on holan sada do ulos mewakili sian STM-ta saluhutna. Dison pe pasahatonnami ma. Songon hata ni natuatua ma mandok, sititi ma inna sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung so sadia pe na boi hupasahat hami di partingkian on, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna tu hamu. Songon i ma jo na boi hupasahat hami, ala mamereng di tingki. Mauliate ma, musik. Mauliate ma, pasahaton nami. Dongan sahuta nami, unang tor mulak. Dongan sahuta nami, unang tor mulak, mangolophon do nian on. Tulang Pora Cipika Cipiki. Di na manggohi gokhon dohot joujoumuna di ulaon las ni roha sadari on. Jadi hami saluhutna mandokkon selamat, turut berbahagia, mengucapkan selamat berbahagia ma di kedua pengantin, di ito niba dohot di lae niba. Sai tibu ma hamu dililiti andormuna, songon hata ni situatua ma dohonon nami. Bintang na rumiris tu ombun na sumorop, maranak pe hamu antong riris, marboru pe hamu antong torop. Pinantikhon hujur ma sahat tu topi ni tapian, manang tu dia pe hamu mangalangka sai disi ma hamu dapotan parsaulian. Emma tutu. Jadi dison adong saotik, adong diboan hami tarsongon cindra mata nami tu pengantin. Jadi otik so sadia pe nian on, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Jadi, tung songon on pe haroro nami sian PDO Agape KFC se-Kota Batam, las ma na rohamuna, marpangantusi ma hita di angka na masa nuaeng on. Jadi anggiat ma nian sai tibu salpu angka sitaonon na hansit on. Jadi songon i pe hata sian hami, sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean, leleng hita mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Jadi pasahaton nami antong, amang pande nami, baen ma na hombar tusi, mauliate. Si Lidia nang berenami si Aritonang. Ro do hami tulangmuna sian bona pasogit, mangkalaputi ulaonmu bere. Ala dipasahat bapa dohot uma gokhon dohot joujou tu hami. Tung songon on pe haroronami bere, las ma roham. Martangiang ma ho tu Tuhan. Anggiat parrumatanggaonmon gabe rumah tangga na berbahagia, rumah tangga tiruan, rumah tangga na olo ho bere, paihut-ihut keluarga besar marga Aritonang. Molo huida sian acara pagi sahat tu sore on, las roha ni tulang bere. Alani di haroronami nang di harorom, dung sahat ho di keluarga ni marga Aritonang, gabe siboan tua ma ho bere, siboan hasangapon, siboan hamoraon. Jala gabe na denggan ma saluhutna keluarga ni Aritonang, dung sahat ho da bere, tubuan anak ma ho, tubuan singkoru. Songon i ma hata sian hami, songon na nidok ni situatua ma dohononku, obuk do inna jambulan, didandam baen samara. Pasupasu ni hami hulahulamuna, pitu sundut ma inna sai so ada mara. Songon i ma hata sian hami tulang, sian bona pasogit, hupasahat ma tu dongan tubu. Mangkalashon di sude ulaonta na uli na tapatupa apala di tingki on. Di siala ni tama do hita mandok mauliate tu Tuhanta. Ala denggan jala uli do ulaonta apala di tingki on. Di saluhut pasupasu na pinasahat ni pandita tu hamuna na dua. Jangkon hamu ma i marhite tangiangmuna, asa bongot ma i tu pingkiran dohot tu tondimuna. Mamasumasu ma Tuhanta tu angka tingki na naeng ro, asa gabegabean hamuna tu angka tingki na naeng ro. Di siala ni i, annon pasahatonnami do ulos siganjang rambu tu hamuna, parhitean do, pahompu, anggo ulos i. Alai Tuhanta do na mamasumasu, manang na palashon tondimuna tu angka tingki na naeng ro. Manggomgom ma tondinami di ulaonta apala di tingki on. Botima. Emma tutu, tulang. Raja i Hutagalung. Gabe, gabe raja. Dison hami ro Siregar tulang rorobotmuna. Mandokkon las ni rohanami, i ma naung manjalo pamasumasuon pahompunami sian jolo ni Tuhanta. Jadi sai anggiat ma tutu on gabe keluarga sitiruon tu joloan ni ari on. Jadi secara khusus ma tu penganten. On ma hami tulangmuna tulang rorobot ro mamboan ulos na marlapatan ma i na laho martangiang tu Tuhan i. Asa anggiat tu joloan ni ari on gabe jolma keluarga sitiruon hamuna. Jala adong pesannami sian tulangmuna tulang rorobot, ingkon sisada tahi sisada oloan do hamu tu joloan on mambuka keluarga. Songon hata ni umpasa na mandokkon, asa balintang ma inna pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna do tong gabe molo tangkas hamu marsipaolooloan. Jadi songon i ma hata sian hami tulang rorobot marga Siregar. Mauliate ma, hupasahat hami ma. Mauliate, tulang. Amang pargual pargonsi. Gabe, Bang, gabe. Gabe, Bang. Santabi rajanami. Rajanami, dung simpul hamu pasahat holongmuna alani situasi kondisi dohot alani protokol kesehatan rajanami. Las disi ma annon, sude ma saluhutna, sian on ma lewat rajanami. Las disi ma hamu pasahat hami ulak ni ulos. Laos i ma pisopisonami, laos i ma sombanami rajanami. Tung so sanga dia pe annon ulak ni ulos na pasahat hami, nang songon i angka pisopisona di hamu raja bolon, hulahulanami saluhutna. Asa didokkon natuatua, pusuk ni jabijabi ma tu bulung ni simarlasuna. Tung songon i pe annon pisopisonami tu hamuna, las ma rohamuna. Pasahat hami ma tu hamu rajanami. Gabe ma tutu amangboru, mauliate ma. Ndang lupa hamu tutu maradophon somba ni uhummu tu hulahulamuna. Hata ni natuatua do na mandok amangboru. Olo tulang. Ndang sundat ninna pulu, ndang so sangkot gabe palia. Ndang sundat tutu uhum, tung pe so sadia sibahenon. Olo tulang. Alani i di hamu parmusiknami. Gabe amang, gabe. Asa dipasahat hami jala diherbakhon hami angka songon dalan tangiangnami tu Tuhan i. Mangido pasupasu tu berenami dison. Alani i naung mangarade hami laho mangherbakhon. Baen hamu ma amang hombar musik na hinsa i ma baen hamu. Gabe amang. Emma. Boto, boto, hasiholan, ija do ho sadokah on. Masihol, masihol boto, masihol malugu boto, masihol, masihol boto, masihol malugu. Huta baritami, on ma hape tarpasupasu hami. Tading ma hau boto, tading sahalak au boto, tading ma hape au boto, tading sahalak au. Horas ma boto, nama na dingkon. Horas ma boto, nama na dingkon. Ise ma hupinggari boto, husisongon rupamu boto. Ise ma hupinggari boto, husisongon rupamu. Iya, tetap jaga protokol kesehatan. Jaga jarak, kita akan terjadi rasa aman. Mana? Huta baritani, on ma pasupasu ham. Tading ma hape ahu boto, tading sahalak ahu boto. Tading ma hape ahu boto, tading sahalak ahu. Horas ma ham boto, nama na dingkon ahu. Horas ma ham boto, nama na dingkon ahu. Iba ma husinggahi boto, husisor boto. Iba ma hupinggahi boto, husisor boto. Ro do ahu. Ro do sian luat na dao i, laho mandapothon ho, ho ito na uli lagu. Uda na pola susurung do i, nang habahaba hubolus do i. Uda na pola susurung do i, nang habahaba hubolus do i. Unang tong Unang tong cinta ni rupa sian ahu. Ai arta na sinari do i, ai rupa pe na nidekat do i. Ai arta na sinari do i, ai rupa pe na nidekat do i. Horas. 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 Angka rencana na denggan. Asa ipasupasu. Mulana di Tuhan i ma pe. Siala sahat tu tingki on, diparorot hita dilehon hosa hangoluan. Dison ro do hami marga Ompung Sunggu, i ma tulang rorobotmuna. Dohot marlas ni roha. Manggohi las ni rohamuna i, siala naung saut na sininta ni rohamuna. Sadari on mandapot pasupasu parbagason hamu sian Tuhanta marhitehite naposona i. Siala las ni rohanami apala tingki on, huboan hami do ulos na ganjang na hapal huhut sitorop rambu. Asa anggiat ma tutu marhitehite i tubuan langla, tubuan singkoru ma di Dolok Purbatua. Tubuan anak ma hamu, tubuan boru, donganmu ma sahat tu na saur matua. Asa lomak ma silinjuang, lomak so nibahoan. Manang na tu dia pe hamu mangalangka, disi ma hamu dapotan pansamotan. Antong sahat-sahat dison ma sahat tu. Sahat ma hita leleng mangolu tu parhorasan, huhut dipasupasu Tuhanta. Boti ma hata sian hami. Mauliate ma. Dison jongjong do hami sian bona tulang Purba. On ma hami, angka ompung mewakili tulang Ompung Nuaeng. Jadi di hamu na dua pengantin, parjolo pasahaton nami hata tu hamuna. Asa anggiat ma dos rohamuna tu toguan mangalugahon keluargamuna. Dipasupasu Tuhan ma hamuna. Ba i ma so pasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu. Nunga i. Asa Hata holong nami ma tu hamuna sonata ni angka na mardongan hata. Balintang pagabe ma inna tubu gabe sitadua. Ari muna dua do hamuna gabe molo hamuna dua masuk. Iya, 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 tutu. Pinai. Hau ni ara-ara ma inna pinai i. Asi ni roha ni Tuhan dipasupasu ma hamuna. Tubuan anak ma dohot boru ma hamu antong. Sai sitompa ma i antong. Sahat, sahat, sahat ma tu hita. Nunga sahat tutu dijalo hamu pasupasu parbogason sian bagas ni joro ni Tuhan i. Sahat ma hamu antong gabe. Sahat ma antong parhorasan. Tangiang do sian hami saluhutna pomparan ni ompunami, Ompu Raja. Asa anggiat marhitehite ulaon sadari on gabe keluarga na sonang ma, ripe na sonang ma, ripe ni laengku, berengku dohot ibotongku tu angka ari na naeng ro. I ma tutu raja. Huboan hami do songon dalan ni tangiangnami marhitehite ulos na ganjang, ulos torop rambu. Asa tangiang ma i tu Amanta Debata. Tu toropna ma pinompar ni laengku, berengku tu joloan ni ari on. Tu ganjangna ma umurmuna tu joloan ni ari on. Molo sian hami hulahula naposo, pitu ma hami hulahulamuna lae. Dison do ibotongku siampudan. Dison do ibotongku siangkangan. Las rohanami, marolopolop nang tondinami di ulaon di parsohoton ni laengku di apala sadari on. Huboan hami do songon dalan ni tangiangnami laho manangiangkon ripe na imbaru on. Dalan ma i antong martangiang tu Amanta Debata asa anggiat tu joloan ni ari on di laengku si Benni dohot boru Hutagalung, gabe ripe na sonang ma on tu ari marsogot, ripe siboan las ni roha. Di hamu pomparan ni namborunami na intoing, tarlumobi ma di hita saluhutna jolma manisia pasangaphon goar ni Amanta Debata. Molo pe songon on na boi tarboan hami, pos rohamuna, gomos di bagasan tangiangnami marhitehite pomparan ni Ompu Raja, hot di tangiangnami di hamuna saluhutna pomparan ni namborunami na intoing. Anggiat ma tu joloan ni ari on ditambai Tuhan pansamotan di hamu, ditambai Tuhan las ni roha di hamu, asa adong martambatamba las ni roha na laho sihalashononta tu angka ari na naeng ro. Pos rohanta, pardenggan basa jala na mauliutus do Tuhanta. Pasahatonna do uli topet di tingkina tu hita saluhutna na tinompana. On pe di hamuna saluhutna amangborungku, namborungku, dohot saluhutna pomparan ni namborungku na intoing. Asa hupasahat hami songon dalan ni tangiangnami manangiangkon hamu saluhutna pomparan ni namborunami na intoing. Asa dohonon ma songon nidok ni situatua, asa pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Tu dia pe hamu mangalangka saluhutna pomparan ni namborunami, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Emma tutu. Asa eme ni sitambatua ma parlinggoman ni siborok, Debata ma silehon tua. Sude ma hita diparorot, tarlumobi ma di hamuna pomparan ni namborunami na intoing, sude ma hita diparorot. Asa sahat ni solu ma sahat tu bontean, sahat tu Tigaras. Hupasahat hami ulos siganjang rambu, sitorop rambu songon dalan ni tangiangnami. Asa sahat ma hita horas jala gabean di hita saluhutna na tinompa ni Tuhan. Au sian hulahula marga nami marga Lumban Tobing. Tulang ni si Richard, si Onwar, si Hendrik, si Melly, songon i nang na i bo. Jala tu ganjangna marga umurmuna tu joloan on. Dohonon ma songon hata ni natuatua tu lae niba, andor na jumpang togutogu ni lombu. Sari matua sahat tu saur matua, sahat tu saur mauli, bulung ma hamu lae, pairingiring pahompu. Emma tutu. Imawalan galinggang magarege. Tubu ma di hamu anak partahi ulubalang. Jala boru parmas jala pareme. Dengke saresare dengke ni sitapongan. Siangkup ni na gabe, ro ma di hamu pansamotan. Sahat-sahat ni solu sahat ma tu bontean. Nunga sahat di bagasan sadari on ulaon na uli i. Dipasahat hamu tu marga Hutagalung dohot tu angka horongna. mambaen hamu parmusik. Somba ma Jahowa Debatanta. Amen, haleluya. Na sangap jala na badia do Jahowa. Amen, haleluya. Beta hita laho marsinggang tu jolona. Amen, haleluya. Untuk mobil Fortuner 1 BB 17 Amen, haleluya. Endehon amen, haleluya. Endehon amen, haleluya. Fortuner 1726 AG. Tolong digeser. Endehon amen, haleluya. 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 Puji ma Jahowa Debatanta. Amen, haleluya. Parasi rohana, hunduan do Ibana. Amen, haleluya. Tapatimbo ma goar ni Debatanta. Amen, haleluya. Ala ni denggan ni basana do tu hita. Amen, haleluya. Endehon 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 amen, haleluya. Mauliate di amanguda nami. Sai lam godang ma pinasuna. Jala hipas-hipas tu joloan ni ari. Ima tutu. Marolopolop do tingki. I do. Marolopolop do tingki, anak ditobus Jesus i, hamu sude bege ma i, sai las rohangku mandok i, sonang di tingki i, tung jumpang Jesus Tuhanki, Tondi na mangajari ahu, tarbahen las ni roha ahu, sonang di tingki i, tung jumpang Jesus Tuhanki. Ris do dapotan sude. Marolopolop do tingki, anak ditobus Jesus i, hamu sude bege ma i, sai las rohangku mandok i, sonang di tingki i, tung jumpang Jesus Tuhanki, Tondi na mangajari ahu, tarbahen las ni roha ahu, sonang di tingki i, tung jumpang Jesus Tuhanki. Kasih-Nya seperti sungai. Iya, tetap utamakan protokoler kesehatan. Iya. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu, Tuhan. Haleluya. Sahali nai. Segala puji hanya bagi-Mu, Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. berjanji akan kembali angkat kita semua. Oh, haleluya, puji Tuhan, upahmu besar di sorga. Oh, haleluya, puji Tuhan, upahmu besar di sorga. Horas, horas. Mauliate di hamu sude, angka tulang nami. Mauliate ma di hamuna. Selamat berbahagia, selamat menempuh hidup yang baru, masuk dalam rumah tangga yang baru. Pariban ya, kami senang Pariban sudah mendapatkan jodoh dari Tuhan. Kami percaya dari Tuhan memberkati keluarga daripada pariban kami. Semoga keluarga ini menjadi berkat bagi semua, seluruh keluarga, baik dari keluarga pariban, baik dari keluarga adik kami, dan seluruh keluarga besar ya, yang telah dipersatukan Tuhan tidak bisa dipisahkan oleh manusia. Tuhan Yesus memberkati. Mauliate pariban. Nga be, nga las roham. Di hamu amangboru nami Aritonang. Molo ahu sai pabereng-bereng sian mulana nangkin martopi dohot denggan ulaonta on di bagasan las ni roha. Gabe, tulang. Tung pe songon on angka na masa di bangsonta on. Asa i do naeng hami dison tulangmuna, parjolo dohonon nami do tu hamu angka amangboru nami. Molo tung on pe na boi haroro nami, las ma rohamu, amangboru. Uli ma roha nami, raja nami. Molo tung songon dia pe silua nami, las ma rohamu, tarlumobi tu boru nami dohot tu bere nami. Gabe ma, tulang. Nanggo dohonon nami nian di ari na mangihut, di bagasan pasu-pasu hita, di mandalani ari-ari ngolu on, tung songon on pe angka na masa. Asa bona na i puli na tu dolok Sitapongan. Martamba ma tong di hamu angka amangboru angka na uli suang songon i nang siadongan. Ima tutu, raja nami. I do mangkorhon di haroro nami di tingki on di bagasan las ni roha. Tarlumobi ma, i ma bere nami dohot boru nami. Naung dipasada Tuhanta marhite-hite naposona. Naeng tangkas dohonon nami sian hami tulang. Adong do iboan hami silua ulos dison. Ulos na hapal jala ganjang rambuna. Sebenarna holan tanda mata do on. Ndang na gabe boi on mangalean berkat manang na pasu-pasu. Ima tutu, tulang. Asa naeng dohononku bege hamu na dua, borungku dohot berengku. Nangkin nga manjalo pasu-pasu hamu sian bagas joro, ingot hamu. Ndang adong hadameon di keluarga molo ndang jumolo dilului harajaon ni Debata. Ingot hamu. Pasu-pasu na godang i ma roha na sonang. I do, ndang adong selain ni. Asa i naeng dohononku, ingotonku hamu. Tung on pe na boi tarpasahat hami dalan nami do tu Tuhanta, hami do tu Tuhan i asa anggiat dipatulus saluhut sangkap rohamu, tarlumobi hamu da hatop di liti andormuna. Uli ma roha nami, raja nami. Dao ma sian panahiton. Sai padao saluhutna angka parmaraan. Tarlumobi hami angka tulangmuna. Iboan hami do ulos na hapal jala siganjang rambu. Ganjang ma tong umurmuna dua. Tubuan laklak tubuan singkoru ma hamu di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu tubuan boru, donganmu sarimatua. Ima tutu, raja nami. Jadi naeng do dohononku, sititi sigompang golang-golang parahutna. Tung on pe taboi tarpatupa hami sian tulangmuna. Tung godang ma pinasuna. Ima tutu, raja nami. Jadi sahat-sahat di solu, sahat tu bontean. Pasahaton nami ma ulos on di bagasan las ni roha. Debata ma na mangalehon tu hita tua ro di saleleng-lelengna. Raja nami. Situtu roha nami. Gabe, tulang. Di angka hata na uli na pinasahatmuna nuaeng somba nami tu ampamuna, tu hula-hulamuna hami son marga Simanjuntak. Jala dohonon nami ma tutu. Di pasahatonmuna nang tu hami na sipasahat. Sai asi ma roha ni Tuhan tu joloan ni ari, lam ditambai Tuhan ma angka pansamotan. Ima tutu, tulang. Ima tutu. Jadi pande nami. Gabe, bang, gabe. Asa hupasahat hami tangiang nami Tuhan. Marhite-hite na pasahathon ulos sitorop rambu, ulos na ganjang, ulos na hapal, tu bere nami nang boru nami dison. Baen damang ma na ribur-ribur i. Gabe, amang, gabe. Baen parmusik nami. Ro hula-hula nami. Olo, raja nami. Lae. Paloas hamu ma dalan, paloas hamu ma dalan sian i. Emma tutu, horas. Horas ma tulang. Tauduti ma muse. Di hamu pamoruon nami Aritonang, bere nami saluhutna. Tarlumobi ma di ho bere Benni nang ho boru. Nunga be hupasahat hami tangiang nami tu Tuhanta pardenggan basa i. Marhitehite na pasahathon ulos na ganjang, na hapal dohot sitorop rambu. Asi ma roha ni Tuhan tutu. Asa sigiring-giring na sigosta-gosta. Tumibu ma ho mangiring-iring, huhut marompa-ompa. Ruma ijuk i na tu ruma gorga. Situbuhon anak na marbisuk ma hamu dohot boru na marroha. Gabe ma raja nami. On pe naeng ma hami manogu ho bere nang ho boru. Pataruhon nami ma ho tu bagasmu. Asi ma roha ni Tuhan tutu. Sahat ma sude angka tangiang ni angka hula-hulam, angka na marholong ni roha, nang hami saluhut angka tulangmu tu joloan ni ari on. Asi roha ni Tuhan i. Dipasu-pasu ma hamu na dua tu joloan ni ari. Uli ma roha nami raja nami, hujalo hami ma. Abang Anda, pasahat ma jala pasingkop ma hatangkon. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Mauliate nang di sude angka pamoruon nami. Gabe. Si Raja Aritonang. Nunga tutu bagak jala uli ulaon sadari on. Las rohanta, las rohamuna tutu di na mangadopi ulaonta unjuk. Di bere nami si Benni Aritonang dohot boru nami Lydia Lauren Hutagalung. Las roha nami tutu di tingki on di na mangadopi gokhon dohot joujoumuna. Jadi di tingki on tutu di na laho pasahathon ulos panggomgomi ma hami tu hamu. Panggomgomi, panogu ma raja nami. Jadi sebelumna hudokkon ma tu kedua mempelai. Pintor marlojong do ahu ro sian Kalimantan mamereng ho berengku. I ma ala ni las ni rohangku mamereng ho di tingki on. Tung mansai godang do jala mansai balga do tangiangku tu ho berengku. Mulai sian na di jabu hita manangkiangkon ho sahat tu tingki on las roha ni tulang. Pasahat tabe inna ompungmu do sian Tarutung. Ndang boi ro di tingki on. Sai las ma roham di na menjalani kehidupan. Berbahagialah kalian berdua di na mengarungi bahtera rumah tangga langgeng ke depannya. Di ho borungku, Borungku ma ho mulai sadari on, las ma roham di na rampak hamu padua di na mangalugahon keluargamuna. Molo pe adong waktumuna ro hamu tu jabunami, asa boi annon tutu hita marlas ni roha disi. Sai sehat ma tulang, ro pe hami. Mauliate ma tutu. Jadi i ma tutu na boi hupasahat hami tu hamu. Gabe ma rajanami. Jadi, baen ma hata panutupna. Pangido hamu ma rajanami, gondang panogunoguon i. Pandenami. Gabe ma, gabe. Naeng toguonnami ma berenami nang borunami. Asa sahat nang tu hundulanna tu bagas nasida. Asa sahat nang pasupasu ni Tuhan di nasida. On pe baen damang ma na riburriburna i. Na hombar tusi. Gabe amang, gabe.